alinamanzi idama laseCwili. Okuseleyo ludaka oluqhekekileyo, imibhobho engenanto kunye nobutyobo obubungqina bokuba kwakukho amanzi aneleyo kule ndawo. Oku kukuphela kwesixa samanzi angena kweli dama, kwaye imfuno ingaphezulu konikezelo. Eli dama selifikelele kwiintsuku zokungabi namanzi. Umasipala wesithili iAmathole ngoku kunyanzeleke ukuba aphumeze ulwabiwo lwamanzi. In fact, we do have a schedule where we'll say that we will turn off water for a certain period, certain area, for a period of time, say from 6 o'clock, say in the afternoon up until probably 6 o'clock in the morning, where we'll say that this particular area should then be having water for that period of time. And then after that time, we switch it off and then we make sure that we go and service, the other area as well. Hence, we're saying that we are rationing, that water, so that everyone, with what we have, we are then able to redistribute it equally to everyone. Aligcwele, eli dami ligcina 150 izigidi zeelitha zamanzi. Libonelela amakhaya abalelwa ku450. Imbalela, ukonakaliswa kwezakhiwo, kunye nokuguga kweziseko ezikundoqo ezineminyaka engaphezulu kwama-50, zonke zibe nempembelelo enkulu kule ngxaki yokunqongophala kwamanzi. Yes, there is aging infrastructure in Amathole, throughout. But that is something, that the municipality is deliberately, working towards. Hence, even yesterday when we had, our 2-day strategic planning sessions, these are the areas in which we're looking at in terms of how do we then move forward in terms of ensuring that the infrastructure that we have is better or able, to service and serve, the communities that we are supposed to be, delivering, water to or services to. Eli dama laseCwili lalenzelwe ukuba libe luvimba wethemba, kodwa ngoku ngumdlalo phambili kwingxaki yamanzi. Kubahlali, le ayombalela nje, kodwa yingxaki echaphazela ezoqoqosho nezempilo. Ukunciphisa ifuthe layo, abahlali bathathele kubo uxanduva lokuvuselela amaqula amadala kunye nemithombo yamanzi ukuze baphile ngendlela. It's been a tremendously difficult period for us in Keimath. We find ourselves having to do work that should have been covered by the municipality. It makes life extremely difficult for businesses as well as the tourism sector. A lot of our houses in the town are rented out for extra income and what have you, and that's going to come to a grinding halt. These two springs combined will be able to give us 100 cubic meters a day, which is a good amount of water for us. But you must bear in mind that for the community to exist under normal conditions, you need 1,400 cubic meters per day. So it's a small amount of water in the bigger scheme of things, but it will help in the crisis situation. De kube kanti umthamo wamanzi kweli damu unyukile, abahlali bayaxhomekeka kule mithombo mibini kunye nakwizigadla ezihambisa amanzi. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK, eKeimath.